En este vídeo te voy a mostrar 3 alimentos que te ayudarán a prevenir los ronquidos. El ruido de los ronquidos es causado por la vibración de los tejidos blandos de la garganta. El 50% de las personas roncan ocasionalmente y la mitad de ellos son roncadores habituales. Existen muchas causas del ronquido y algunas de ellas son naturales, pero otras son causadas por influencias externas. Los 3 alimentos que te ayudarán a prevenir los ronquidos. El primero, la miel. Nos aliviará las vías respiratorias gracias a sus propiedades antiinflamatorias, previniendo de esta manera los ronquidos. Segundo alimento, la leche de soja. Al tomar esta leche, en vez de la leche de vaca, te ayudará a reducir los lácteos, que son causantes de aumentar la mucosa en la garganta y por lo tanto disminuirán nuestras posibilidades de roncar. Tercero, el aceite de oliva. Ayuda a evitar los ronquidos gracias a su poder antiinflamatorio natural y contribuye con nuestra salud al contener menor cantidad de grasas saturadas, las conocidas como grasas malas, y más grasas insaturadas o las conocidas como grasas buenas.